Ahoj, ja som Quinn. Ahoj, ja som Honza. A tohle je... Postrach z rádcu. Nie, že by sa mi niekedy nepáčili daddies, proste. Dosť náročná situácia, ešte k tomu aj outfit, ktorý nefilujem. Podle mě ale hláška ospravedlňujem se, že jsou milá. Zůstane navždycky jako bez rácích. Som videla ty memes. No tak ja som ju podozrievala, tú Miu. Len čo, keď mi tam, všetci ma tam, nie, ona je verná. Hovorím, tak dobre. Ty lidi nejsou až tak chytrý a až tak jako promyšlený, že by tam přesně hráli hru jako Mia. Go, Kylie, go! A dneska tady máme speciálního hosta a tím je Vanily. Vítáme tě. Ahojte. Jak je Sára, tak, normálně. Chtěla jsem to doplnit, ale budem ti říkat Vanilka, protože mi přijde, že to jako vlastně strašně ustálilo, jako, takže... Ano, to zvykla som si super. už na to. Nová identita. Hej. Čelenky zůstaly, jako. Ano. To je hej. Takže si myslím, že možná i jo. A bude tady běhat popit, to se strašně omlouváme, ale ona prostě nechceme na kameře. Už je to moc rozhovorů není. A ještě než se pustíme tady do té epizody, tak moc děkujeme Bonami, který nám tady krásně vybavilo studio. Takový obýváček tady máme, ano. Takže děkujeme moc. Mrkněte k ním na web, mají i Stanley Cupy, všechno, co si můžeš přát do domácnosti. Každopádně jdeme na Vanily. První otázka tvoje, jsi druhá Slovenka ve zrádcích, pokud se nepletu, že jo? Po Gogovi. Tretie, Radovan Kdo byl chudák. ještě? Aha, tak toho si nepamatuju ani, ten tam tak nemluvil. Ten, jak vypadl na nádvoří minulý řadě, ten ani neví, že mluvil slovensky, jak tam nebyl. OK. Ježiš. Tak první žena Slovenka si. Áno. Jaká byla tvoje cesta do zrádců? Proč jsi tam chtěla? Něco takového si nám na úvod můžeš. Tak ja som sa do zradcov zamilovala vlastne na prvý pohľad, hneď ako som videla prvý trailer na TikToku a hovorím si, že toto budem pozerať, to bude moja závislosť nová. To ignoruj. Co je? Parčo. Micka. A v podstate potom som to pozerala úplne, že brutálne som si to užívala, vžila som sa do toho a po skončení si hovorím, že to skúsim. Prečo nie? Prečo nie? A do Vojty Kotka si nezamilovala teda ako jediná, jo? No nie, lebo nie, že by sa mi niekedy nepáčili daddies, proste. ale ono ako není z mojej generácie. Tým, že som ešte aj zo Slovenska, tak snowboardiaci a tie všetky... Jo, takže on na Slovensku není takový jako crush všeobecný jako tady. Nie, my máme Janka Koleníka. Jo, dobře. A z první republiky seriálu. Nevíš? Okay. Ne. Dobře. Každopádně, když jsme nakousli Slovensko. Kdyby byli slovenskí zrádci, koho bys tam chtěla vidět? Třeba jako ze známých osobností. Ja by som tam strašne chcela vidieť, moja najobľúbenejšia slovenská žena je Petra Polnišová. Ja ju milujem, tú ženu. A ešte mám rada, bože, a teraz meno mi zase vypadlo. Evelyn, ok, to bys to nedělala. A Květka Horvátová, podle mě, nebo někdo takový. Tak si ju predstavte, ona by bola hradná pani. Ano, to je moderátorka z televizní, to je jedno. Já jsem úplně mimo, jo, to je jakože úplně, to není můj svět, ale ok. Dobře, tak tady asi casting úplně nepochodíme, můžeš klidně děkovat další. Hele, podle mě jako největší otázka vlastně kolem tebe je ohledně tvýho jména a stylingu. Jo. Jak to bylo? Co jsi vlastně ty, co nejsi ty, protože ty jsi sem přišla klasicky s čelenkou, i když teda to bylo jako styling. Jak to je? Jak to vlastně je? Tak, čo sa týka mena, není to nejaká akože falošná identita. Ja som sa tam, keď sa ma niekto opýtal, ako sa volám, tak som povedala, že volám sa Sara, len bohužiaľ nemôžem sa tu tak volať kvôli Sáre. Čiže ja som s tým vôbec netajila, pretože samej mi to nebolo z začiatku príjemné. Dlho trvalo, kým som si vôbec uvedomila, že sa mám tak predstavovať. Doteraz je to pre mňa zvláštne sa automaticky predstaviť Vanily, alebo sa otočiť, keď na mňa niekto kričí. Keď niekto kričal na Saru, tak som sa otočala ja. Takže to bolo také zvláštne zo začiatku. Ale teda bola to, ja to tak hovorím, že to je taká podmienka pre mňa, aby som ja mohla byť súčasťou zrádcov. Že vlastne casting manažerka povedala, že teda, že ma zoberú ak. Že nechtějí mít dvě holky se stejným jménem. No a podľa toho, teda čo som sa dopočula, tak Sára zrádkyňa mala nejakú prezývku, tá bola že vraj taká trošku crazy, takže teda tlačili na mňa, aby som mala. Víš jaká? Nemůžeš nám říct. No akože asi môžem, ale teraz neviem, čo je na tom pravdy proste. Tak jaká byla? Som počula, že sa chcela volať Cigi. To trošku asi sedí k tomu, co říkala tady Sára. To asi chápu, že by neprošlo. Ale ona si to robí srandu, ale tak, no, tak já jsem kvůli něj. Takže to vlastně byla jenom taková přezdívka, že jsi tam nešla jakoby s nějakou falešnou identitou, jenom jako s přezdívkou. Nechcela som, ja milujem svoje meno, takže chcela som ísť pod svojím, no bohužiaľ.
A jak to teda bylo s tím stylingem, protože ty si vlastně i říkala, že se snažila působit víc jako vlastně křehká, taková víc jako to, aby si nepůsobila jako moc rázne na ty hráče. Čo sa týka stylingu, tak tam som už hneď zase tiež ako jediná, vlastne, že som sa dozvedela po show, mala nejakú určenú cestu dopredu. Ja si myslím, že som uchvátila režiséra Markusa Kruga, pretože hneď vlastne asi ako ma videl, tak potom poslal aj babám kostýmerkám nejaké inštrukcie, čo mi majú nachystať na hrad, aké oblečenie, že chcel fluffy, volániky, čelenky, mašličky, rúžová farba, proste takéto girl veci. A tam teda všechny oblíkají kostymérky, nebo někdo má svoje oblečení? Ono vlastne kostymérky iba poskytujú nejaké oblečenie, lebo chcú, aby na tých kamerách boli ľudia zaujímaví. Normálne vlastne kostýmová skúška predtým, ako sa ide na hrad a tam vlastne donesiete všetky svoje oblečenia, ktoré si budete brať na hrad a vlastne sa to snažia tak nejak ako pomixovať aj s ich kúskami, aby tam bolo niečo farebné, aby nikto nemal rovnaké oblečenie napríklad. Ja som zo začiatku bola tak ten prvý outfit, čo mám, keď idem na to nastupište, tak to som si vôbec nevyberala ja, to by som si asi normálne neobliekla. To bola taká, neviem, či vám pamätáte, taká hnusná oranžová sukňa, takým obrovským svetrom krémovým. Neviem, či asi si to No, tak ako toto som si vôbec nevyberala. Ja tu mi prišla fotka, že už namixovaného outfitu, čo teda si musím obliecť. To som bola taká, že prepaná na prvý deň. Dosť náročná situácia, ešte k tomu aj outfit, ktorý nefilujem. Tak ale hovorím si, že dobre, že idem do toho, ale potom už sa mi do toho vôbec nemiešali, čo si obliekam. Skôr som dostávala furt pripomienky, že chodím nudná a že by som sa mala viac trošička odviazať a tak. Že som v podstate na kamerách a že na tých kamerách tá extravagancia pôsobí oveľa jemnejšie ako v realite. A že ste by chtěli prostě takovou, ale tu jakože girly girl, prostě růžovou. Asi áno, myslím si, že to tak nejak ako na to smerovalo. Čo sa týka čelenok, tak ja som v živote predtým nenosila čelenky. Teraz ja som našla nejaké alter ego, proste, ja to úplne to milujem. To je strašně zajímavé, že já jsem vůbec nevěděla, že se tam ten styling jako takhle řeší a vlastně mě to přijde jako docela důležitá součást té hry, jakože... Spíš podle mě nebyl u nikoho tak výrazný, maximálně loni vlastně jako u Nicole trošku, která si to ale sama podle mě vymyslela, že s tím, jak o tom mluvila. Ano, a ostatní si myslím, že na to tak jako nějak tak kašlali, si myslím. Ja som si ale na druhú stranu uvedomovala aj to, že som proste v tej telke a nechcem tam chodiť ako šupák, akože keby to nebolo natáčané, tak tam chodím v bielom alebo v sivom svetri, bo chodila by som proste takto ako bežne normálne chodím. Okay. Ale každopádne rúžovú milujem, to je moja najobľúbenejšia farba, takže keď som tam mala niečo rúžové, tak to bolo od srdca, pretože naozaj to mám strašne rada. Takže by se dalo prostě říct, že to byl jako takovej mix toho, co seš ty, plus teda přišly nějaký nový kousky šatníku, ale že to vlastně jako nebyla nějaká prostě jako falešná identita nebo něco úplně takhle jako pro tu hru. Snažila se vlastně, on tě stylizovat do taky tý jako hodný holky, asi podle mě. Snažila se z tohle jakoby nějak akcentovat a hrát? Přišlo ti, že by bylo lepší, aby tě tak ty lidi vnímali? Ja mám takú jednu výhodu, respektíve nevýhodu v živote, že mňa keď ľudia vidia na prvý pohľad, tak mňa hneď si automaticky zaškatulkujú po väčšine ako takú trošku hlupačku, trošku takú naivnú, že kým ma nespoznajú, tak ma takto vnímajú. A ja som si to uvedomovala, že ma tak vnímajú, takže ja som im to nevyvracala, ako to vyvrátim väčšinou chvíľkovej konverzácii s ľuďmi v bežnom živote. Takže tam som im to nevyvracala. V podstate oni na to doplatili, lebo mali nejaké predsudky, ktoré si nevyvrátili a potom boli zrazu prekvapení, keď som prehovorila úplne normálne, ako v bežnom živote rozprávam pri gulátom stole, tak boli takí prekvapení, že wow, že to ako si rozprávala pri tom gulátom stole, hovorím, no normálne, prosím. Taká Anička, s ktorou som trávila 24/7 skoro na tom hrade, tak ona vôbec nebola prekvapená, pretože ma poznala. Ja som nepotrebovala, vlastne pred nikým som tam nič nehrala, to, že oni ma tak zaškatulkovali, tak som to tak roka. Já si nemyslím, že jako diváci jsme tě vnímali, jako, že jsi jako nějaká jednoduchá nebo tohle, ale bylo právě vždycky překvapení, když se jako zatěla ty drápky prostě u toho kulatého stolu. A to bylo podle mě super asi i stylingově rozhodnutí, jako ten kontrast toho, že proto to možná Markus udělal. Každopádně máš pocit, že kvůli tomu, jaká pak uměla být u toho stolu, tak se tě začali vlastně jakoby bát někteří? Ja si myslím, že keby to naozaj, že hrám, tak ako, keby to fakt, že hrám, tak by som to hrála aj pri tom gulatom stole a zbytočne by som sa neukazovala. Ale tým, že ja som práve nechcela nič hrať, tak som bola práve takáto normálna, ako bývam. A myslím si, že áno, že ich to potom prekvapilo a veľmi to riešili a rozoberali a to bola jeden z ich dôvodov, prečo ma aj podozrievali. Tak ja si myslím, že tady ten kontrast je normální v normálním životě, ale podle mě v té hře to hrozně řešíš a vnímáš prostě ty malé detaily, které jsou jako jiný, takže ja som s tým OK. Vlastne. Jo, no ale ja som tam aj bola taká, že som tam chodila s
rôznymi teóriami, dosť prešpekulovanými teóriami, podľa mňa to by nenapadlo nikoho, niekedy ja strašne zložito niekedy rozmýšľam a aj tak potom nechápem, že aj tak stále ostali v tom nejakom svojom narratíve a nerozumiem prečo. Proste boli takí, že mňa tak si odsúvali, že ma moc nejak extra neriešili, nevnímali, že nebola som tam až tak zo začiatku výrazná, že proste dlho ma tam neriešili proste vôbec. No a kdo teda byli tvoji prvotník asi na zrádce? Hneď prvý deň, keď som hneď prvá po prvom gulatom stole po rozradení som mala Sara a Robert. Prvé dve mená, ktoré som povedala. Bola som strašne nešťastná, že Roberta mi zabili v noci, pretože ja hovorím si, on by bol perfektný zrádca. Potom som sa vlastne v tých rozhovoroch dozvedela, že on strašne chcel byť zrádca. Tam neviem, prečo všetci tvrdili, že práve on je dobrá voľba, pretože že by ho nikto nepodozrieval, ale ja som ho tam práve že mala, že by bol skvelý zrádca. On aj tak vyzerá. Tá holá hlava, tá veľká brada, proste úplne super. No a Saru som mala tak intuitívne, ja som s ňou vlastne strávila ten prvý deň aj posledný deň. Dosť ma prekvapilo, že vlastne bola taká, ja jej hovorím, že no, keď začne po mne, na mňa niekto útočí, tak ja neviem, či to proste zvládnem, keď budú na mňa kričať, alebo tak ona, že neboj sa, ja sa ťa zastanem. A bola taká až moc aktívna a moc, taká, že akoby kamarátska, akoby si ma chcela určitým spôsobom nejak tak zmanipulovať, aby som ju mala, ja som ju mala rada, ale proste nejak tak akože moc rada. A ja som si tak hovorila, že dobre, že ak je zrádca, tak idem s ňou do finále, že proste budem sa jej držať, no potom ju vyhodili, tak som bola taká nahnevaná. A na základe... Ty si nekonfrontovala u toho prvního stolu, nebo konfrontovala si to už nevybavu, teďka ne? Ja som nechcela, aby... Jo. Ja si hovorím, že kurník, teraz by bolo dobré, aby som to hrala strašne ako na nešťastnú, že ma nechala, že ma zmanipulovala, že by som si nemyslela, že... Takže som bola trošku nahnevaná, že mi ju vyhodili, lebo u nej som si bola tak viac menej istejšia. Nebolo to 100%, bol to jeden deň, ale bol tam taký ten pocit, že toto by mohlo byť ono. Zároveň ona ma trošku zmiatla, pretože ona mi hovorila, že vlastne jedinému, komu verí, je Marcel. A ja si hovorím, tak teraz ona je teda zradkyňa, tom sa dozvedela, ona odišla a ja som nad tým potom dumala, že kurník šopa, idú hrať zradci spolu alebo oddelenie. Že čo ak proste aj Marcel je zrádca a chceli hrať spolu, takže ja som ho mala úplne od začiatku v hlave ako jedného z možného podozrilých. Vznikly tam tím pádem nejaké ako tvoje antipatie vůči němu už? Antipatie ani nie, skôr si hovorím, však uvidíme, budem ho pozorovať. Tam vlastne som videla pri viacerých konfrontáciách, čo neboli v strihu, čo sa vôbec nedostali do strihu, že bol taký, ako chodil taký vystresovaný po tom hrade, ako také káčatko. Takže nevedela som a potom vlastne v tej 8 už tam pri tej našej slávnej misii, Pane Bože, tak... Na schodech. To je strašné, no. K tomu jsem se chtěl dostat do další otázku, jak si vlastně vnímala tu vaši situaci s Marcelem o štít. No, bolo to úplne fér, ja neviem, ja som v živote nepovedala, že to nebolo fér, bolo to úplne fér, ja si za tým stojím, ja tam jednoducho iba celkovo, prečo som aj tak vybehla, ja som mala jeden ten deň, kedy bol na mňa, kedy bol taký ťažší, kedy som v podstate sa potrebovala iba dať ukludniť, na mňa nikto netlačí a tak. A on tam na mňa aj tlačil s tým, že chce so mnou rýchlo porozprávať, hovorím, nechaj ma na chvíľu, ja nechcem sa teraz rozprávať, že potrebujem sa ukludniť. A zároveň proste som tam mala teda ten slabší deň a tým, že ja som ho mala od začiatku v tej hlave a on potom, že mi tam vlastne povedal na tých schodoch, že mňa tu už podozrievajú, čo bolo pre mňa zrazu taký, že otvorenie očí. Ja som si to vlastne dovtedy až tak moc neuvedomovala. Jediného, koho som vedela, že ma podozrieva, bola pani Kateřina, ale ostatných som nejak nevnímala. A on teda si bol strašne istý svojou pozíciou, čo bolo pre mňa nepochopiteľné tým, že vlastne celý ten deň sme riešili, že sú teda noví zrádci. A ako si môže byť tak istý s tou svojou pozíciou. A no celé to bolo úplne... moc veľmi vykonštruované proste nedorozumenie a proste hneď po show, ako sme sa stretli, tak sme si to vykomunikovali a sme spolu za dobre. Pro mě jako diváka asi bylo i nepochopitelný, proč on tak chtěl ten štít, protože přesně jakoby, si myslím, že jemu to verbování jakoby jakože jako. Právě, a to jste vy samozřejmě nevěděli, ale mě několikrát chtěla verbovat tebe, že jo, bylo pak v televizi vlastně. Škoda. Věřila by si na showdown s Mijou, jo? No ani nie, že s Mijou, ale vtedy, keď som mala byť, keď tam bola ešte Bára, keď tam prišiel Paťo. Ja už som tak proste si hovorila, že kým ma teda zavolajú, ja vidím, že tam je Bára, vtedy sme sa už začali s Bárou veľmi baviť. A ja som tej Báre potom povedala, že Bári, keby vidím, že tam stojíš ty a proti Mii, tak hneď proste ideme spolu. Hneď proti Mii, lebo ja som videla, že ona moc proti Mii nešla. Že nešla tak moc o Kato. Ja som sa bála, to nám tak říkala. No, takže keby takto sme na to hneď dve a možno by aj pre ňu to potom bolo aj jednoduchšie, lebo predsa potom to bolo pre ňu ťažké, kebyže sme spolu dve kamošky, tak by to bolo asi lepšie. No. Ale kto vie, to sú iba dohady.
Já jsem vůbec nevěděla tenhle ten bonus. Jaká byla tvoje reakce, když jsi to zvěděla, že Mia je zrádce? Jo, já jsem to viděl. Ale to ja väčšinou tak preháňam úplne tvárou, že vlastne celý zrádci sú iba o mojich ksichtoch. Reálne furt sa tam zabrí na to, ako sa tváří. Můj oblíbený záběr je, jak Marcel zpívá a je tam záběr na tebe, jak do toho brečíš. To je depresívne úplne. To byla skvělá televize. Extrém, úplne milujem. No ale spieval pekne, tedy som vlastne vôbec nevedela, kto je to vlastne ten Marcel. No. Ja keby ho možno poznám ako človeka, predtým, tak by som si ho vôbec by som mu tak mi neprišiel divný, ale tým, že som nevedela, že on je aj skutočnosť taký milý, taký ňuňuk proste, tak mi to prišlo divné, tam môže hrať hocik do hocičo. No jasný, no. Tak tam treba fakt nad všetkým aj, to isté aj s Ondrom, proste teraz v živote viem už v skutočnosti, že je proste naozaj gentleman, naozaj taký zlatík. Tam som nevedela, čo je zač, nevedela som si ho vôbec zaradiť do ničeho. Já si myslím, že ve finále to jako všichni vlastně takový, jaký ty televizi jsou, nebo na mě aspoň působí, no, takže, ale chápu, že když jsi v té hře a máš pocit, že všichni přišli hrát, tak to prostě bude takové. Hlavne som netrávila s nimi toľko času, napríklad u Veroniky, s Veronikou som trávila veľa času, tak tam som proste vedela, že to nehrá, že naozaj taká je, aká je. U Aničky to isté, proste, ale s nimi som netrávila až tak moc času, takže som nevedela, či to je hrané, alebo taky v skutočnosti sú tí ľudia. A nezměnila by si tohle, protože já mám pocit, že co tak jako slýchávám lidi, co tam byli, tak vždycky říkají, že jejich hlavní jako věc byla, aby se prostě bavili s co nejvíc lidma, aby prostě byli jako vsugerovaný jako ten správný charakter. Nemyslíš, že by ti to třeba pomohlo, kdyby se s těma lidma bavila, tím pádem by tě neměli vsugerovanou jako jinak? Vy jste pak totiž byli i podezřelí jakoby kvůli tomu, že jste se bavili s Bárou a byli jste tam ta odloučená skupinka. Slepice. No. Ja som sa bavila s každým, že ako vždycky nemala som problém si s nikým prehodiť slovo, vždycky som riešila som aj teórie s inými ľuďmi, ale netravila som s nimi toľko časom pri obedoch, alebo proste keď sme niekde išli na misiu, tak väčšinou som si dávala s rovnakými, čo je pravda, že som si to mohla som si to trošku poprehadzovať. A väčšinou s MJom som bola aj s Marekom raz, s Kajou som bola v aute s Čestmírom. Ale napríklad s Danielou som vôbec netravila až tak moc času, iba párkrát sme sa porozprávali na hrade. No a ten Ondrej, akože tiež riešili sme spolu nejaké teórie, ale nie až tak moc, no. Asi jako by bylo nutné. Proč jsi měla pocit, že jsi vlastně byla vyloučená kvůli tomu věku? Bylo to fakt jakože podle tebe kvůli tomu? Protože loni třeba Sarah vlastně, tak tam byla vlastně stejně stará jako ty, nebylo to úplně takhle, nebo si myslíš, že to bylo i něčím jiným? Ja si myslím, že ten deň to na mňa tak dolahlo prostě už iba tým ťažkým dňom a odôvodnila som si to tak v tej danej chvíli, že ja som tam od začiatku nemala tú jednu najbližšiu osobu, vždycky som ich tam mala viac blízkych, ako napríklad Veroniku, Aničku, že nemala som tam takú tú presnú spojku. Napríklad Veronika, Anička boli tie úplne, že najviac dve spolu. Potom tuším teraz, ja neviem, Sophie, MJ, že boli úplne najviac spolu, že každý tam mal toho najviac parťaka. Ja som ich mala ako všetkých tak nejak na rovnakej úrovni, všetky tie baby, že nemala som tam nikoho takto extra moc. Možno aj to mi chýbalo. Tú dvojičku si nemala. Lebo takto tak väčšinou je vždycky je najlepšie mať niekoho do dvojice. Zároveň proste, ja neviem, bavili sme sa spolu, ale už iba pri tých konverzáciách, pri obedoch, keď sme nemohli riešiť hru, tak riešili deti a takto. A teraz človek je stratený v týchto témach, tak proste iba tak počúva, sedí, oni konverzujú a ja iba taká, že no tak čo mám povedať? No tak o pár rokov by som si chcela založiť rodinu. Tak je pravda, že je tam málo dvacátníků, že by to mohlo trošku chápu, že v těch situacích vlastně člověk pak neví, co dodat, protože no ale teraz akože normálne, ako som už povedala, skupina Gazely, Slepice, tak proste máme svoju skupinu, chodíme proste vonku, ja si myslím, že to bude kamarátstvo aj po skončení zrádcov a naozaj si sedíme veľmi ľudsky a zároveň sa doplňujeme, že vlastne ja som si všimla, že aj keď mám 21 rokov, tak viem niečo odovzdať napríklad takej Veronike, že vidím na nej, že napríklad keď niečo hovorím, napríklad po tej napríklad psychologickej stránke, takže ma naozaj počúva a že jej niečo dáva to, čo jej hovorím. Na tom hrade to je také proste už stiesnené a človek hľadá chyby, vykonštruuje si v hlave rôzne obrazce, ktoré možno ani neexistujú. Kto vie, no. Není to normální prostředí prostě. No, hej, to není. A kdybychom se ještě vrátili teda k tomu tvýmu kulatýmu stolu, jak moc to bylo sestříhaný? Zdala jsi se tak rychle, nebo se snažila ještě trošku obhájit, nebo to rovnou prostě bylo jako sešup? No, tak to bolo hrozne zostrihané. Dlho mi tak ako trvalo, a s týmto mi napríklad pomohla Veronika, že
povedala mi, že každý tam máme nejakú rolu v tom strihu a že ju musím prijať, tú rolu, že ja to už nezmením. Takisto tam zo mňa tí strihači bohužiaľ nakoniec urobili práve tú, ktorá sa vzdala, tú slabú. Začala som gulatý stôl ja. V strihu je, že Ondrej. Začala som gulatý stôl, ja vedela som, že sa budem riešiť, tam aj hovorím, že som ako prasa, ktoré ide na porážku tam v tej spovedelnici. Takže ja som o tom vedela, počula som, čo proti mne majú, normálne logické argumenty, pretože to boli nezmysle. Tak keď sa na to pozrieme späť, jeden z toho bolo, že som sa v ten deň zmenila tú 8. epizódu, to bola streda, ale reálne podľa verbovania by som mala byť verbovaná v utorok, čo v podstate ani nesedí na ten deň, kedy som bola zmenená. To som im tam vlastne všetko povedala a potom vlastne do mňa potom začal argumentovať Ondrej a on aj tak, keď som mu všetko tamto vyvrátila, čo proti mne mali, tak aj tak v podstate stále si išiel svoje a to už ma potom vlastne rozplakalo, lebo už som bola zúfalá, takže to už boli slzy zo zúfalstva. Lebo znovu opakoval to isté, hlavne fakt išiel s vecami, ktoré vlastne boli na začiatku hry. Takže som ako nechápala, že či si myslíš, že som od začiatku, alebo čo. A jak dlouho teda zhruba trval ten tvůj kulatý stůl, že v televizi to vypadalo jako, že to skončilo po 10 minutách bez vlastně nějaký diskuze? Ja si myslím, ja neviem, pol hodinu, 3/4 hodinu. Okay, ja mám totálne skreslený čas, takže neviem, no. Akože, ale normálne som začala obhajobou ešte suverenne, nebol tam taký breakdown a potom vlastne sa to až nejak tak... Jenom ve střihu to působil jaký nejrychlejší stůl ever. No, já mám pocit, že jsem na tu epizodu koukala, podle mě se na chvilku usla a najednou jsem se zbudila, ty už si stála u dveří, jako. A co se tady stalo prostě? Jsem to musela přetáčet. Jaký byly tvoje emoce vlastně po show a teďka v rozhovorech? Protože, jak to říct, ale v některých rozhovorech na tebe nebyly asi úplně nejlepší reakce, že lidi vlastně jakoby řešili, že jsi taková zahořklá a tak. Nebo to takový jsem z toho já měl jakoby pocit, teď mi to zase nepřijde, když s tebou mluvím, jakoby jak jsi to vlastně v sobě zpracovala a máš tam nějakou jako křivdu vůči někomu, nebo jsi už jako se všem v pohodě? Ja sa priznám, ja nečítam komentáre, ja sa tomu musím vyhýbať, pretože ja to nezvládam, keď to čítam. Tak to nečítam. Väčšinou si iba čítam správy, ktoré mi posielajú ľudia a to sú väčšinou pozitívne správy. Ja osobne si nemyslím, že by som sa tam správala nejako zahorklo, pretože ja to mám všetko vlastne s každým vykomunikované, okrem teda pani Kateřiny. Tam som možno ja čakala nejak hlúpo, že za mňou proste príde a povie mi prepáč, lebo to, čo sa tam vlastne stalo, ten náš rozhovor, to nebol jediný rozhovor. Ona tak celkovo počas celej tej show bola ako si trošku proti mne, alebo som mala taký pocit, že jej akoby trošku nie som sympatická, čo je v poriadku, lebo však sme tam 24 ľudí, rôznych skupín a rôznych povolaní, ale proste ona mi tam furt hovorila, že som štebetálka a proste furt na mňa tak divne zazerala, potom mi hovorila, že vôbec nerozprávame, prišla za mnou a ty vôbec nerozprávaš pri gulatom stole, už by si mala začať rozprávať, pritom som rozprávala pri každom gulatom stole napríklad, že tam už to bolo také vyexkalované a najviac ma vlastne zranilo to, že povedala vlastne aj v tých spovedelniciach, že vlastne som, a teraz ja nechcem kladať slova do úst, ale nič o tom slova zmysle, že som vlastne nejak emočne nestabilná. No, každopádně se všem si to jakoby vyříkala vlastně kromě ní a nemáš tam žádný tady ty. Ale zase ja som si to v sebe uzavrela. Že s ňou som si to nevykomunikovala, ale keď ju vidím, nemám problém sa s ňou akože porozprávať, taký ten normálny rozhovor, že ako sa má, alebo tak, nemám problém ju pozdraviť. Proste ja som vychovaná tak, že proste to sa bežne robí, že sa normálne pozriem a normálne komunikujem, ale v sebe som si to uzavrela, čo je pre mňa dôležité a hneď vlastne, keď som prišla domov z hradu, ja som zabudla aj, že som mala nejaký beef s Marcelom. Ondra, napríklad, ku Ondrovi som necítila nič, žiadne negatívne pocity. A až potom vlastne, až keď mi on napísal sa takú dlhú slovku, sa mi ospravedlňoval. Tak tam to nepřekročilo to herní, podľa mňa, zase u Ondra. Takže vlastne ja som to absolútne neriešila, až potom, keď som videla celú tú epizódu, ako to ona vnímala, tak ma to až tak urazilo, že ak sa to môže hrať na spasiteľa, keď v podstate nakoniec ona ma vyšupla ako obetného baránka. Ne, my jsme ti jenom chtěli asi dát i prostor, jako to tady uvést na pravou míru, protože ty reakce podle mě někdy byly takový, jakože, že lidi nemají moc to pochopení k tomu, jak zdekompenzovaný ten člověk odchází, což vlastně i Daniela tam říkala ve zpovědnici, že takhle by ty lidi neměli odcházet, furt je to hra prostě a asi si nejsou schopni uvědomit ten tlak toho. No, ale bolo horšie sa na to asi dívať, takto zostrihané, ako to reálne prežívať. Ale teda tiež ma to ako prekvapilo, že tí ľudia dokážu byť niekedy až tak krutí v tých nejakých svojich komentároch alebo svojich postrehoch. Ale tak hovorím si, že je to nejaký ich názor. Ja im to vyvracať nejdem, viem, aká som ja. A podľa 60 minút sestříhaných z toho dne taky. No, to je ďalšia vec proste. A ono, človek chce aj veľa toho povedať, potom v polke vlastne zabudne, čo chcel povedať, nepovie všetko.
A ak tak na nich pôsobím, tak mi to je asi úprimne možno ľúto, ale viem, ako to cítím ja, to je asi dôležité. Podle mě ale hláška ospravedlňujem se, že jsou milá. Zůstane navždycky jako ve zrácích. Jsem viděla ty memes, ty byly skvělé. Viděla jsi včera na Primě, co bylo when I say ospravedlňujem se, že to byla a they don't get the reference. Viděla jsem to. No to je čo? geniální. To podle mě, jestli bude někde ve třetí řadě, jak to prosím řekněte. Lebo neviem, či tam je v tom strihu. Ondrej povedal, že nepripada mi to, že to tak naozaj je, že si taká milá. A ja, že tak ospravedlňujem sa, že som milá. Proste to už bolo na to, lebo on povedal, že mu to je divné, že som milá. Proste. To už taky nevím, ale tohle bylo skvělé. Tohle bylo skvělé, no. Já na zradce samozřejmě koukám kvůli hře a tak, ale jakožto make-up artistka, tak mě vždycky hrozně u tebe překvapil make-up. A byla to taková věc, že vždycky tam jako jela ta kamera, takhle se tam zablízkala jako highlighter a opět, a co to je? A teď strašně potřebuji vědět, co to bylo. A jestli jsou nějaký girlies, kteří to mají stejně, tak jakoby potřebuju ten tip na ten produkt, protože to bylo absolutně geniální. Jako. No, možno ťa prekvapím, ale bol to highlighter za pár šušňov od Catrice'u, ten dupe na Fenty. Diamond niečo. Diamond Haze, áno. A plus do toho ja som si kúpila zo Glamu nejaké glitrové očné tiene a to som si občas dala. Ja to niekedy moc preháňam. Ešte všetci mi povedali, že kamera skresluje, že to niekedy, však niekedy tam vyzerá, že som vôbec namalovaná, iba tie trby. Áno, a jenom takhle to třpití, když jakoby jela ta kamera u toho kulatýho stolu, jsem si říká, co to je, potřebuju to vědět. Věděla si, co dělá pro kameru. To fungovalo. No. Ale hele, teď ti dáme taký hot seat a jdeme na quick questions. A my hodíme otázku a ty hodíš jméno. Na koho to sedí nejvíc? Jsi ready? Ne. No tak. Kdo si myslí, že je teď v nejhorší pozici? Anička. Kdo si myslí, že je v nejlepší pozici? Mia. Kdo tě nejvíc překvapil až v televizi? Pani Kateřina. Kdo ti byl na hradu nejbližší? Anička. Komu si nejvíc lhala? Neviem, všetkým. Okay. Asi všetkým. Nebyl nikdo specifický, OK. Kdo je největší sobec? Asi ve hře. No tak tí najlepší hráči sú najväčší sobci, nie? Nedáš na jméno. Ja chcem byť diplomatická. Dobře. Tak kdo byl nejvtipnější? No tak podľa mňa ja s Bárou. Kdo tě nejvíc štval? No, akože občas aj samu seba som štvala najviac ja. Velká diplomatka. A koho se z herně nejvíc bála? Danielky. A kdo byl nejslabší článek herně? To nepoviem. Tak to asi škrtáme. No, to asi vystřídem. Tak jo, teď jdem na recap. Takže přijdeme na snídani, no takhle. Končila 9. epizoda tím velkým cliffhangerem, že nevíme, jestli vypadla Anička nebo Ondřej. A teď čekáte, že přijete do té epizody, zjistíte, kdo to byl. Samozřejmě Markus si řekl, ne, prostě 10 minut budu koukat na něco, co vůbec nedává smysl. Takže jsme koukali na snídani, kde jakoby byli 4. No, 4 tam přišli podle mě lidi. A řekl Vojta prostě, no budete je muset ještě zachránit. Takže my jsme teda celou epizodu, a.k.a. oni celý den, nevěděli, kdo vlastně jako vypad a skončil. A potom teda v procesech si jakoby zjistil, že teda vypad Ondřej. A já jsem teda hrozně doufala, že vypadne paní Kateřina, to jsme tady věděli už z minulý epizody, že nevypadla. A přála jsem, aby zůstala Anička, což se teda stalo. A musím dát jako velký shoutout Ondřejovi, že to té Aničce předal. To ještě se k tomu vrátíme. Okay. Každopádně se zachránili. Anička má takový jako hinty na Danielu a Miu, ale zároveň podle mě to jako nevytahovala u kulatýho stolu a vlastně se šlo rovnou po MJovi, protože na něj bylo podezření vlastně hned od začátku a ve chvíli, kdy prostě zjistili, že Ondřej vypad, tak řekli, že to prostě je MJ tečka. No tam furt ještě dohrává to, že si všichni myslí, že je Marek původní zrádce, jako ho verboval. A to si myslím, že bude ještě jako dlouho hrát, protože jako tam není šance na to přijít, jako v té hře, když jsi v té hře prostě. Takže si myslím, že se tam bude ještě dlouho táhnout a vypad teda MJ. Yes. A vlastně nevím, čím končí epizoda. Podle mě tady končí epizoda. Pri gulatém stole končí epizoda. Nebyla ještě ani... Nevíme, jak to dopadne to. Takže tak, každopádně, máme teda mrtvýho Ondřeje a jak říkám, musím říct, že jako... Já jsem neviděl rozhovory tenhle týden, on jakoby neblafoval a fakt jí to chtěl dát. OK. Hustý. Protože já jsem si nebyl jistý, jakože protože řekl bych, mám to v téhle a jakoby počítal bych, že mi třeba ten člověk nebude věřit a vezme si tu druhou. On to totiž říkal, podle mě v té epizodě to říkal, že právě kvůli tomu, co se stalo s tebou a to, že na tebe tak hrozně jel, tak prostě řekl, že jako kvůli tomu
to jako zdá, že vlastně to byla jako taková ta poslední kapka, kdy on řekl, že takhle to hrát nechce, styděl se za sebe a radši šel domů a proto ty Aničce přenechal. Akože, ale dobre, že mu verila, ja by som mu napríklad asi neverila, proste, že nevedela. Ale já si právě myslím, že Anička právě ví, jaký Ona to tak charakter, položila jako. tu otázku, aby už jakoby No. A on je charakter. umí dobře číst lidi, podle mě, Anička. Takže to bylo vlastně smutný. Veľmi a teda... dobre, to je akože brutálne, ako aj v reálnom živote, ona sa dokáže nacítiť na tú energiu, no čumím na ňu, vždycky, keď začne o niekomu rozprávať, tak som taká, že wow. Tak to je ta práce, podle mě, když jsi právnička, tak to taky. No, neviem, či je úplne právnička. Není? Počkej, to je fake? Není to isto fake, asi to má vyštudované, ale nemyslím si, že to robí aktívne. Aha, tak... Že viem, teraz si otvorila kaviareň vlastnú, ale teda myslím si, že hlavne robí asi podcasty, ale zase hlavne tu nechcem dávať nejaké dezorientačné informácie. Ne, jenom to jsme nějak vůbec neřešili, já ji prostě beru Anička právnička od začátku, OK. No každopádně... A počkej, ještě tam byl ten face off. No ano, a to jsem nechtěl říct, já jsem to nečekal, přitom se to děje v britské verzi, že pak to... A když přišli, tak on už z dálky jakoby věděl, že je to Daniela, že jo? A ja podľa topánok som si všimla, že to boli tam vidno topánky iné. Mia mala bielo-modré Air Forcey, alebo niečo také danky, neviem. Ale koukal se teda hodně, tak jakože opovržlivě na ně. No, mně se to jako strašně líbilo, protože já mám pocit, že tím, jak oni je vraždí jenom v tu noc přes ten papír, tak ty jako nemáš ten face off s tím člověkem. A ve chvíli, jako vidíš, že na to ten člověk kouká prostě úplně jako, že... No na ně to mělo velký dopad, ještě Ondra, když je taky jako skautík, prostě taky ten fakt jako, že... No taky ten, víš, že ten morální člověk, co jde podle těch prostě nepsaných... Milujem, keď ho uvidím, tak ho oslovím, že no čo ty skautíček? Milujem, to sa mi páči. No je takový, jako ano, že tu, ten fakt jako... Sbírá od ty označky. Člověk, co ho nepodplatíš prostě. Bobrík mlčanlivost, odvahy? Niečo, no, nejaké a on tam na ně ještě zahlásí, uvidíme, jak dlouho vydržíte vy a já. To bylo skvělý, Go, Kylie, go! Za mě to bylo ještě teda lepší, než to, co jsme tady říkali minule, že bychom chtěli, aby Mia vlastně byla v té poslední dvojici. No tak nič by se nezmenilo. Ale tady fakt já si myslím, že tohle bude Daniele downfall, jako, že už jako Čestmír byl dost, teď tohleto a já si prostě myslím, že na ní už to jde jako to nedává, hrozně vidět. Ona to i sama říká, že to jako nechápe, že to ty lidi jako nevidí. Jak ona už je prostě hotová. Jak jako. má tedy ten klobúk, keď tam prišla. Ano. Extrém, však to akože ona sa dala výhovorku, že je ťažko alebo zle, alebo niečo zo syru mala, či čo. to říká právě všem, že má ty střevní potíže právě. Ale ako chuďa. No. Fakt vidno, že to byla pre ňu taká posledná kvapka ako v súcite, že už Nedivím se, bylo to prostě nepříjemné. Bylo to silné, strašne silné. Neviem, čo by som robila, keby ich tam vidím. Asi by som možno by som po nich aj skočila, čo ja viem. To by ti asi nedovolili. Asi nie. Ale proste neviem, čo by som robila v tej danej chvíli. Hlavne to už, zoberte si. Keď ja som skončila pri gulátom stole, bola asi, ja neviem, či 1 hodina alebo 12:30 ráno. Teraz oni vlastne, podľa mňa isto museli ich, a teraz to neviem, či to môžem hovoriť, ale proste strašne dlho trvalo, podľa mňa, kým sa dostali tam k tomu stolu. Že bude třeba 4-5 ráno. No. Takže on musel být tiež už aj unavený, takže to... Ale to si myslím, že se tady strašně propisuje právě na těch lidech. No. Že to byl přesně Marek, který se nezeptal, jakoby my, jak zabil, jak otrávila Petru, jo. Takže já si myslím, že ten čas dává fakt zabrat. Ale pojďme teda ještě od Ondřeje na MJ, který vypadl u kulatého stolu. Mě to vlastně jako strašně mrzí. Zase to je ten způsob, kterým vypadl, že jako neudělal on žádnou chybu, ale prostě jako nebylo na koho, ale lidi na ně začali prostě ukazovat. Ne, oni se chytli úplně nějaký teorie, že on by zabil Ondru a já jsem to vlastně ani nepochopil. A byl kamarád s Markem. Jo. Teória bola taká, že vlastne Bára, keď vypadla, to bola nočná misia. Budem vám to hovoriť po dňoch, lebo mám to tak zakorenené v hlave. To bola nedeľa proste misia, kedy sme ostali 6, ktorí nemali štít. Bralo sa tak, že vlastne pondelok bol voľný deň, čiže vlastne už utorok bude nejaký nový zrádca, že jeden proste musel ostať, keďže vypadla Bára a jeden bude teda verbovať niekoho nového. A boli sme tam my 6, ktorí sme nemali štít z toho hradu, v tej misii, kde sme mali ten oheň života alebo smrti, alebo radšej niekoho riskne a bude volať ten zrádca niekoho, kto má vlastne ten štít. No a všetci sa radšej priklonili, že to bude niekto z nás 6. Potom vlastne tam zomrela Petra, pretože tá bola v ten deň otravená, to sme nevedeli, tá nemala štít. Potom vlastne hneď keď verbovala, tak
zabili Čestmíra a jednoducho celkovo to bolo také, že si mysleli, že to bude niekto z nás a nakoniec to vlastne bol Marek, ktorý to prijal, aj keď mal štít. A to vlastne bolo to z začiatku ako spomínané, že kľudne to takto môže byť. Ale všichni sa chytli toho, že to bude niekto z toho púlu tých ľudí bez štítu. A vlastne ostali sme iba ja, Ondra a MJ, no. Takže... A teď už tam není nikdo z těch, kteří ví, že to je OK. Jo, pravda. No takže každopádně MJ aspoň odhalil tajemství, že tam měl bráchu, tak který... To bylo skvělé. A podle mě udělal přesně, zase se mi to líbí, že když, i Karolina to udělala, že když odchází, tak dávají drobečky, že jako možná, a pak prostě dropnou, že jsou věrný a žijí úplně, ne. Yes. Takže to bylo geniální a líbilo se mi hrozně moc, že teda u toho stolu řekl svoje teorie. Že teď to vlastně podle mě bylo v tvém podcastu s Vojtou, že to právě řešili, že se to jako neříká a že to jako dává hrozně smysl, když jako odcházíš, že prostě řekneš ty teorie, které máš. A i si myslím, že to jako nějakým způsobem ukazuje na tu tvojí věrnost, jakože já bych věřila člověku, který řekne, že má takovéhle teorie. Takže mě to jako hrozně mrzí, fandila jsem mu docela. Myslím si, že to dotáhne dál ještě, no. Ale je fakt, že byl jako silnější hráč a zůstávají tam prostě ty slabší, no. Takže jdeme na ně? Jdeme si je ranknout. Jdeme na ranking. Na 7. místě máme Marcela. Tady jsme se skoro shodli a já k němu asi nemám v této epizodě úplně co. Já se úplně nevybavuju, upřímně. Já prostě, mě u něj jenom překvapuje jakoby ta naivita, že já chápu, že v té hře musíš být o něčem přesvědčený, ale přesně, že tam se říká, na tobě bych to poznal, Mio, kdybys to byla ty, prostě tady to já říkám jakože, ale jako jak, že ty lidi prostě neznáš, jakože mě tam prostě jenom štvou tady ty jeho statements, jakoby sebevědomí v něčem vlastně. Mne to tiež vytačalo, keď nikoho označovali za najvernejšieho z verných. Já mám jako pocit, že na jednu stranu tam lidi šli hrozně s tím, že tam budou ty falešný jména a tohleto. Ale zároveň máš pocit, že ty lidi nejsou až tak chytrý a až tak jako promyšlený, že by tam přesně hráli hru jako Mia. A podle mě Marcel tam fakt šel s tím, že jako to bude jak ta první série. A tam si myslím, že prostě se tolik jako nehrálo a věří fakt těm jeho... On tam říká, že chce jít dokonce bez intriku, já říkám, ale to se prostě nedá, to tě tam dotáhnou ty ostatní lidi, protože nejsi hrozba. Ty nedojdeš bez intriku ve zrádcích do konce. Ty jsi tam jako dotažený, protože ostatní neohrožuješ. Ani zrádce, ani další věrný, jakoby. No hlavne ja si myslím, že veľa z nás zo začiatku bolo takých, čo sme tam išli hrať, ale potom postupne tá hra, strašne je medzi logikou a tými emóciami hrozne tenká hranica a ja si myslím, že súčasťou tej hry sú aj tie emócie, ale niekedy sa to preklápalo, kedy boli emócie silnejšie a vtedy akoby tá logika, tá hráčska logika akoby ustupovala a myslím si, že možno aj Marcel od začiatku, ak išiel aj hrať, tak postupne ho to zmohlo a chcel byť proste, ale to všetko je nejak z môjho uhlu pohľadu, hej, neviem, ako to on vnímal, ale tak to nejak z neho cítim. Poznala bys to, poznáš to. Tak. Kde je 6. Na 6. místě máme paní Kateřinu, paní K. To je skvělý, ale to mě úplně baví, panika, akože u toho rozhovoru som si říkal, že to budu používať. Ale ja som to nemalo, to vôbec nebolo, že by som sa chcela nejak vysmiať. Ne, to ne, jenom to bolo ako hezký. Tým, že to je, ona si vymyslela meno Kateřina a volá sa Jiřina. Proste mohla si tak ja som, keď na hrade som volala Katka. Ale ja mám, takto niekoho volám, keď som s niekým fakt, že dobrá kamoška. Ja už potom, keď som bola proste nešťastná z nej, tak som mu nechcela volať pekne, proste, že Katka, tak pani K bola pre mňa skrátka ako to rýchlo a jednoducho. Mne to nechci ako handlivý, jenom sa mi tak ho líbilo a sme to taký ako kečím. Mne príde, ako mi proste niekedy píšu tí ľudia a spomenujú v tej správe, tak vždy tiež pani K a ja úplne, že to sa uchytím. Ne, mne to přijde skvělý, je taková přezdívka a vlastne to strašne baví, no. Tak máš tohle a svoji hlášku. Ale to je jako... Vidíš, že si odešla jako a máš tam prostě za sebou. No, ale já tam vlastně... herně zase nic nemám, ona je prostě úplně ztracená. Mě vlastně baví jenom paní K, to jméno. Tak asi ti nemám co říct. Tak ono to vidno aj na základe toho, že vôbec nebola v strihu do mojej 9. Nebyla, no, to je vlastně ten konflikt. Do 9. epizódy nebola. Byla to tvoja epizóda. Bola, no, pozicela bola o mne. Takže tam mi to je ľúto, lebo myslím si, že ona by dokázala veľa toho, čo predviesť, keďže má za sebou takú minulosť, akú má, lenže presne tam niekto povedal, že práve keď niekto vyšetrovateľ a celý život hľada dôkazy, hmatateľné, tam moc hmatateľné dôkazy nie sú, takže tam to muselo byť pre ňu o to náročnejšie. No. Tady musíš žít intuicí, prostě ona tam říká, já nemám nic vlastně, ale jako tam nebudeš mít nikdy nic, než jakoby stopy střílíš. A ona podle mě jede, já mám pocit, že ona jede víc podle jakoby nějakých sympatí dost často prostě, nebo podle ostatních. Jakoby. Tak ona išla po Tomášovi,
Tomáš ju vlastne odhalil, tak kto vie, prečo po ňom išla, neviem. A potom, keď odišiel Tomáš, tak odtedy išla po mne. Takže vlastne trošku ma prekvapilo, že aj potom tvrdila, že vlastne išla po mí. To si nemyslím. Úprimne to už teraz tvrdí každý, že šiel po mí a im poviem vždycky, že ukáž mi spovedelnicu. Karolína říkala tady, že myslím, že říkala Karolína, že pro vás byla na hradě úplně neviditelná, že vlastně ona vidět v té show, ale že tam jako by byla úplně taková jako... Šedá meška. No. Ja som sa s ňou moc akože extra, že nebavila. Nemala som s ňou problém pokecať, ale zase ja som ju nebrala preto ako najvernejšiu z verných, pretože... Ne, ale že spíš byla nevýrazná pro vás, že jsou všichni překvapení, jak je výrazná, že v té televizi. No, mňa prekvapilo, že toľko tam plače. Akože aj pred nami, ja som si to vôbec nevšimala. Akože pri guľatom stole, keď plakala, tak som sedela vedľa nej, tak vždycky som ju ako, tak ako, ale No tak to je přesně ono, než to tak jako... Hodně se tam pláče v téhle řadě. No a inak akože ja som tam plakala o tú 8. epizódu a o mne tam potom tvrdili, že furt plačem. Chudia Veronika tam plače, Katarína tam plakala, Mia každú epizódu a ja som bola taká, že... Ne, je to hodně plakací, no. A je to patří k tomu, to jsou už ty emoce, keď jsou také silné. Právě, jako, no mě to naprosto v pořádku, já jsem tady říkala minule, že se mi jako líbí, že hodně hostů, co tady bylo, Bára i Karolína říkali, že vlastně měli jako breakdowny a ty ve střihu nejsou, jo? Že vlastně se mi jako líbí, že prostě k tomu přistupují i takhle jako lidsky a vlastně to neukazují tady ty jako nejslabší chvíle. Ale u tebe zase tak u tebe to souviselo s tím odchodem, jakoby. Ale pak tam přišel ten kapesník a vlastně to bylo jako vtipný, to bylo takže jako... A ty jsi ho vrátila ještě. Já jsem a potom si nemohla jsem si ho nechať, potom ještě už to jsi mohla vydražit podle mě jako Vojtův kapesník, takže... Ne, já jsem nevěděla, chápete, já jsem byla tak mimo vtedy už, že hovorím si, kurní, keď to vidím teraz v tom strihu, jak mi tam sople tečú, hovorím si preboha. To si ho mala nechať, no. A potom ma zastavila kostýmerka teraz na premietaní 9. epizódy, ona, že no, ja som tam vtedy nebola, tak to by mohli povedať, že ho mám dať oprať. Myslím, že si robila srandu, ale akože dosť ma to tej chvíli zaskočilo. Pojďme na 5. místo a to je Veronika. Mě Veronika velmi příjemně překvapila tenhle týden, protože pick-upla na jediný věci, na který nikdo nepick-upnul vlastně tam, že Daniela se nebála o Miu, že se vždycky loučili a teď prostě oni asi udělali velkou chybu, že se tvářili moc jistě, že se vlastně jakoby uvidějí, že se ani neloučili, nedělali to divadlo a tak. A mrzí mě, že s tím Veronika jak jakože, že to nějak jako nedotáhla, ale mám pocit, že se poprvé chytla fakt dobrý teorie, poprvé u ní vidím to herní uvažování a jsem, že jakoby... You go girl. Jo. Go Kylie, go. Wow. A to byl fakt jako velmi dobrý postřeh, který tam ostatní... Wow. Tam bola strašná škoda, že tá Anča tam prišla až tak neskoro na konci dňa. Že si to nestihli říct. No, kto vie, možno si to aj povedali, ale nebolo to úplne v strihu, ale tam podľa mňa, keby je tam od začiatku toho dňa Anča vtedy na hrade a nemusia ju hľadať, došli k tomu ona na konci, tam až ju našli v tej rakvi, tak by to bolo pre Veroniku hneď, aby to zo seba dostala možno najlepšie, lenže tým, že potom sa tam hneď vlastne začala riešiť MJ, že tam ani neriešili nič iné. Tam tuším, že padla nejaká ona, že niečo o tej Daniele, ale nebolo to až tak rozobraté v tom strihu, kto vie, ako to bolo. No sama viem, že my tam sme furt niečo riešili a nedávali Já si myslím, že jakoby jim ten MJ nahrál oběma stranám, že Daniela i Ančka tušili, že to bude showdown mezi nima dvěma. A pak v obě dvě z toho radši jakoby vycouvali a pustili MJ, který byl přijatelný pro všechny asi v tu chvíli. No ale bolo to pre babi, keď som sa o tom spätne bavila s nimi, tak to bolo pre ne veľmi ťažké, lebo ku MJ-ovi mali veľmi blízko. Keď mi povedali, že vlastne ho vyhodili kvôli tomu, že bol divný a teraz som to videla vlastne, tak hovorím, to nebol divný, no len proste vedel, že ide chudák na porážku, tak tiež rovnako ako ja už bol celý deň taký, že... To je přesně ono, no, že podle mě, jestli to ráno dozvíš, tak se prostě budeš chovat divně a snažíš se strašně obhajovat, jako. Ale už to jako je zbytečný, takže to v podstate není divné, ale je to normálne, keď sa zoberiem si to spätne, no. No jasný. Tak nám to na kauči taky přijde prostě úplně něco jiného, než vám tam, že jo? No, hej, ja som to taktiež mala prvú sériu. Proč to nevidí? No. To je jasný, nejde to je vidět Nicole. prostě. No tak ja som ju podozrievala, tú Miu. Len čo, keď mi tam, všetci ma tam, nie, ona je verná. Hovorím, tak dobre. OK, pojďme teda na 4. místo a to je Daniela. No já mám prostě pocit, že už jí to fakt jako vysálo ta hra asi jediný, jakože já... Já jsem jí měla níž, protože přesně souhlasím, že si myslím, že už jako jí tak jako odtíkávají hodiny prostě, no. A že už buď ona prostě fakt už to pustí a bude fakt ukazovat, že už jako na to nemá a už jako fakt nejde a prostě půjde další. A nebo prostě lidi fakt už konečně
se začnou chytat těch všech teorií, které tam jako jsou a už jsou tam jako dlouho. Podle mě ona by dopadla jak Bára, ale ona prostě ještě tam jako by chce vydržet, aby tu Miu ještě jako popostrčila do toho finále, že to je jediný. A ona podle mě i Mia jí hodně pomáhá. No, to som chcela povedať, že keby tam nemá tú Miu, tak ona proste tak verí, že oni sú také naozaj že veľmi dobré kamošky v tom a že sa tak navzájom držia. Ale ona netuší, že vlastne Mia sa drží aj bez nej. A teda, že to bolo celé také nahrané na ňu. No ale ako úprimne je mi ľúto, keď ju tam vidím v tej spove, že vidno to na nej, že je prostě vyčerpaná. A vidíš na ní ten efekt toho přesně, jakoby, jaký to byl energetický člověk a jak jakoby teďka, když je ten zrádce, jako jaká je to ta tíha, co lidi prostě kritizovali u Báry a tak vlastně, tak tady to vidíš přesně v přímém přenosu, jak ten člověk přešel. Ona tam i říkala, já už vlastně nechodím s žádnýma teoriemi, já se divím, že to nikomu není podezřelý prostě. No. A myslím si, že ještě jako fakt jako jediný, co ona může udělat, je usmažit jako tu Aničku možná, než se to jako obrátí proti ní, ale už je to fakt jako jenom podle mě mezi nima dvěma vlastně. Tam by mohli ještě tvrdiť, ak sa do seba teda pustia, neviem, ako to bude ďalej sa rozoberať ten deň. Teda ak ju vlastne oni ju môžu ešte zabiť, že? Teraz v noci. To sme nevideli. Což si myslím, ale že Daniela neudělá, protože to bude nejvíc podezřelý, když ona zabije Aničku. To už řešili vlastně minule. Ja som sa o tom bavila vlastne s Danielou aj na after show. A v podstate sme sa bavili, že možno by bolo aj dobré ju zabiť. A presne potom by tvrdila, že vlastne prečo kebyže som zradce ju zabíjam, aby to na mňa ukázalo. To je taký ten... A to je vždycky takový ten double, že jako nevíš, jak to pak otočí. Kto vie, no. Človek už nevie, lebo ako to budú tí druhí ľudia vnímať. Tam sa, keď sa z každej strany pozrie, tak potom by neurobil žiaden krok, pretože každý by bol v podstate zlý. No. Na druhou stranu, jako, myslím si, že kromě jako Sofie, tam za mě už teď není nikdo, u koho bych si řekla, že jako silný hráč do jakoby u toho kulatýho stolu by fakt jako tlačil na to, že Daniela nebo Mia je zrádce. No Anička. No říkám, ale víš, jako, že kdyby vyhodili Aničku, tak vlastně potom už je tam jakoby Sofie, Kateřina s Marcelem, Verča, OK, ale nemyslím si, že mají tu sílu, kromě té hlasovací síly, jakoby utáhnout ten kulatý stůl proti jim, víš. Protože Mia prostě rozhodně půjde jakoby do nich a otočí to nějakým způsobem proti ním. Tak... No tak teraz je najsilnejšia Anička rozhodne. Tam už ona prekvapila v tej 9. epizóde, keď sa sama... To som kedy ani dokázala, to bola moja chyba v tej hre, že kľudne som mohla sa aj sama postaviť a povedať pri tom kulatom stole, že vieš čo, Mia, že nezdá sa mi, že ťa označili, ale nedokázala som to. Nedokázala som ísť proti celej skupine, keď už všetci vnímali. To byl první člověk, co se tam udělal vlastně, no. Ona a v tomto normálne som sa postavila a poklonila sa jej. Normálne som bola z nej, keď som to videla, samozrejme, lebo ja som tam už nebola. Tak som bola z nej hotová, že ako to dokázala. To je presne Anča, to je jej povaha. A toto na nej obdivujem, že naozaj, že je skvelá v tomto, takže dúfam, že tam bude čo najdlhšie a že proste ich povyhadzuje. A že si pôjde za svojím, že ju neovplyvně. OK, pojďme teda na stupínek vítězů. Na 3. místě máme Sofii. My jsme tady říkali opakovaně, že ona se ještě furt tak jako nechává ty karty u těla, což není špatně, že ona hodně v té zpovědnici říká věci. A tam sme možno na to doplatili, lebo však my sme sa bavili so Sofčou a keby mi ona povie, alebo ja jej poviem, že si myslím, že to je Mia a viac do toho kusneme, tak možno by sme už boli dve. A k tým dvom by sa nabalili ďalší, ale na to sme podľa mňa doplatili z môjho osobného názoru. A ja sa trošku bojím, že ona to taky doplatí. Ale líbí se mi, jak přemýšlí, proto jí mám i vysoko. Ale jak říkám, přijde že poslední, vlastně od té doby, co odešel Marek, tak je furt takhle, jako hodně stabilní. Já si myslím, že ale teďka udělala ta zásadní chybu s tím, že jako nebránila toho MJ, protože už prostě nemá ani s kým mít moc proti té Daniele a Mie. A ona tam i říkala, že i pokud je ten MJ zrádce a jasný, tak si ho tady nechme a myslím si, že prostě pokud to podezírala, mohla ho nechat do finále a vyřadit to v tom finále prostě u ohně. Tak on ten MJ teď hodně zlomil podle mě u toho stolu, ne? Jo, ona to aj sama hovorila, že bola z toho nešťastná aj celkovo sa bála tejto 10. epizódy. Je to tam proste človek musí robiť zásadné a ťažké rozhodnutia, no. A najhoršie na tomto, že keby ten zradca je, tak by to bola pre ňu úlava a tým, že nebol, tak to bolo to najhoršie. Na druhém místě teda máme zrádkyni Miu. My máme níž opět, protože nám prostě přijde, Anička je na prvním, Anička mě teda přijde jako silnější a vlastně Mia se docela jako ustálila od té doby, co má Danielu a nedělá žádný úplně jako výrazný kroky. Ona je teraz na dovolenke. No. Já mám pořád pocit, že už to musí dojít ta hra, ale ono se mezi tím všichni tak moc vyšťavili, že tady s tím jak hraje teďka, ona už by ten začátek podle mě nedala, ale jakože oni jsou všichni kolem ní už tak moc v háji, že vlastne Mia už to jenom dojede. Ja neviem, či ste videli niekedy kone, ktoré ťahajú vozy, tak oni majú také klapky, keď idú okolo cesty, aby ich nerozptylovali auta, tak to sú presne teraz hráči na hrade, proste majú klapky voči hocikomu inému tam môžu, že áno, mohla by to byť tá daná osoba. Ale Mia 100% ne. Ale Mia ne. A ja úplne, že...
Jo. Cože? A to si podle mě ale říkají všichni. To tam říkají řešíme podle mě celou všichni, dobu, no, že prostě že to je hustý, jako, že fakt jako má taky kouzlo osobnosti nebo něco, že nikdo nepozná. Má charizma a hlavne ona to má... Keby to nemá dobre rozohraté od začiatku, tak vôbec by tam podľa mňa už teraz takto nebola. Tým, že ona si to podchytila od začiatku, jej veľmi dobrý krok bol, že sa dala dohromady s Danielou. Áno, To akože, toto bol mistrovský prvý krok, ktorý spravila geniálne a potom už každý krok bol. Souhlasím. OK, Aničku máme teda na prvním místě a my jsme tady už k ní podle mě docela dost Asi řekli. jo, no. Doufáme já asi chápu, proč ono se otočila vůči tomu MJovi, protože minulý týden jsem podle mě dával MJovi jakoby největší chybu herní, že potopil tu Aničku. A to mám pocit, že ho ještě dohnalo, že proto holky jakoby neudrželi v té hře, protože už mu nevěřili kvůli tomu, co udělal s tou Danielou vlastně, no. Co vlastně odkrylo Aničku. Ja si pamätám, že to bolo v aute, kedy to ona hovorila Anička tú teóriu, alebo nie respektíve to, že ju nachytala, že vlastne by neprijala vydieranie, ale že potom, že najprv na začiatku tvrdila, že by to prijala, potom vlastne, že teraz tvrdila, že by to neprijala, že sa jej na to opýta pri guľatom stole. A tam vlastne potom možno aj na základe toho Ondrej začal tou otázkou. A ja neviem, proste bolo celé zamotané, no zbytočne jej to povedal. Zbytočne a takto ju potopila, Anička mu verila, jemu verila najviac, tak tuším, že aj v tej hre, a to teraz by som, možno si budem vymýšľať, neviem, či si to dobre pamätám, ale vtedy, keď vypadla Kaja, to bol 8. diel, keď sme išli tie schody, tak tam sme, že komu veríme. A teraz neviem, či Anča dala MJ-a, neviem, či si to dobre pamätám, ale tuším, že tam mali nejaké také prepojenie medzi sebou, že fakt, že si verili, no a toto neviem, prečo to spravil vôbec. Podľa mňa ani on nevie. To je vždycky hustý, jak tie chyby, ale před pár dílů pak ještě jakoby doženou, no. To je brutál. Tam sa ale neodpúšťa nič, tam sa neodpúšťa ani deň nejakej... Proste, keď už tam prídete ako prvý deň, že ste vysmiatí a že sa furt smejete a ste hluční, tak musíte byť tak celých Jinak je to podezřelý. 12 epizod, no. A jdeme ještě na poslední věc, což jsou tituly hráče a sráče týdne. Tak můžeš dát nejhorší hráč dnes. No tak takto. Začneme tím hezkým. Áno, Anička. Hráč týdne. Anička je tvůj. Anička. Za co? Za co? Tak ja to mám tak celkovo, 9. a 10. epizóda je pre mňa proste hráč, ktorý sa nebojí povedať svoj názor nahlas. Musím jej dať shoutout, brutálne sa ma zastala pri guľatom stole, neviem, či ste videli bonusy. Jo. Keď som odišla, tak ona bola jediný človek, ktorý sa ma zastal po mojom odchode, kedy už nemusela. Jak říkala, že si nechtěla odejít vlastne. No, lebo oni tam všetci to moralizovali. Takže sa mi to páčilo. A fakt to, že konfrontovala Danielu, že sa nebojí do toho ísť, tak za toto som na ňu fakt, že pyšná. Takže ona je pre mňa hráčka týždňou. A tvoj? No, tak my to dáváme každý týden. Tak Já mám Verču okay. za tu její teorii. Já mám taky Verču. Ať to trošku rozstřelíme. Verča ještě neměla tenhle titul. Měla ode mě. Jo? Já jsem jí dávala, já jsem jí věřila už podle mě třeba v 7. epizodě. Dobře. A Honza říkal, cože? Takže... OK, tak pardon. Já jsem to říkala, já jsem Verču už prokoukla brzo. To Verča bude rada. Ona je chudetko, ona je z toho taká nešťastná, že ju tam moc nedávajú, tak bude rada, že jej takto veríte. Ne, tak tady měla dobrý prostor. No a srač, já se přiznám, že moc nevím. Já mám Danielu tento týden trošku, jenom za jakoby za to, jak to neustává tu hru, ale tady to nebyla tak herně výrazná epizoda, upřímně asi. No. Já asi nemám koho, upřímně. Ještě... Jako tím, že prostě fakt tam byla ta mise a tohleto, nemám nic. Nebylo to tak herně epizoda. Já to filujem rovnako. nemám nikoho. Pásujeme. V pořádku, tak skončíme takhle epizodu. Ale ešte by sme mali dať potom shoutout aj tomu Ondrejovi, ako to... Tady můžeš říct cokoliv do kamery. Posielam veľké srdiečko Ondrejovi za to, že sa zachoval takto kráľovský a rytierský a ponechal... Skautíkovský. To som asi povedala úplne ako blbosť. Ne, asi v pohodě, takhle je to česky. Skautíkovský. Dobre. A som na neho pyšná, že proste urobil to, čo urobil a proste páčilo sa mi to. Už tak končíme. Pejsek už nám naznačuje, pardon za něj, že už jsme tady dlouho zase. Končíme. Každopádně my moc děkujeme Vanelce a Sarah, že si na nás udělala čas, že tady byla. Ďakujem za pozvanie, bolo mi s vami skvelo. To je dobře, my jsme rádi moc. A ty můžeš dát klasický konec. Já dám, takže like, subscribe, komentáře, napište nám, kdo si myslíte, že umře v příští epizodě. Jsme i na Spotify, děcka, my jsme zjistili, že to neříkáme, takže i na Spotify, pokud na nás nechcete koukat na YouTube. Já jsem to věděla a obviously vy to víte taky, že nás posloucháte, jo? Je mi vás strašně líto, protože občas si říkám, že tady fakt ječíme, tak se to strašně omlouváme. A vidíme se příští týden, mějte se krásně, čau. Čau. Ahoj.